Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмурт Элькунлэсь мерлыко улонзэ но экономикаез азинтон программа йылпумъяське. Ёросъёс выльаз программае ӵектонъёс дасяло. Кыӵе чакланъёссы алнашъёслэн? Асламез дуногес, ас киын лэсьтэм чебермам арбериос паськыт вылмыны ӧдъязы. Кунгож сьӧрысь ваем паласъёсты вошто удмурт выжлёгетъёс, корт пуньыосты пулэсь лэсьтэмъёсыз. Можгаын выль ёрос эмъяськонни пуктэмын луоз. Со сярысь вераз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв туннэ Можга ёросэ вуылыкуз. Со больницае вуылӥз, калыкен но эмчиосын пумиськылӥз. Александр Соловьёв интыосы потаса аслаз синъёсыныз ваньзэ учкыны, дунъяны тырше. Озьы гинэ югдур зэмос адӟиське. Тазалыкез утён удысын трос пӧртэм сюлэмшугъяськонъёс кылдыло. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь верамъя, ваньмыз адямилэсь потэ. Кылдылӥсь шугъяськонъёсын янгыш луо кивалтӥсьёс. Калык пӧлы потаны, вераськыны, кылзыны но валаны тыршоно. Соку лэчыт ужпумъёс уз кылдылэ. Можга ёрос эмъяськонни сярысь верано ке, со вазенгес выльдэмез, паськытатэмез кулэ каре ни. Татчы быдэс ёросысь ог 75 сюрс калык ветлэ. Адямиос эмчиослэн ужамзылы умой дунъет сёто. Но эмъяськонниез выльдоно ни, шуо. Александр Соловьёв оскытӥз, та ужпум борды одно ик басьтӥськом. Матысь дыре ёросъёсы но каръёсы 90 миллион манет коньдон вуыны кулэ. Та уксё Кун Кенешысь депутатъёслы быръисьёслэсь куронъёссэс быдэсъян понна чакламын. Туннэ Удмуртиысь котькуд быръён округъя Кун Кенешысь кык депутат юнматэмын. Котькудӥз депутат аслаз быръён округаз 1 миллион манет ваёз. Кыӵе ужъёслы кутыны луоз уксёез, пусъемын Элькун кивалтэтлэн нимысьтыз постановленияз. Со вылэ пыкиськыса, депутат но интыысь администрация асьсэлэсь быдэстоно ужъёссэс чаклало. Кызьы возьмато эскеронъёс, бадӟым люкетэз коньдон кутӥськоз мерлык юртъёсты выльдыны, ог куиньмос люкетэз сюресъёсты тупатъяны. Пичи Пурга ёросын ужъёсты ортчытыны конкурс радъяны чаклало ни. Вуж муннялан вуттэмын ӧвӧл на пумозяз ремонт лэсьтыса юртзы, культура юртзы. Отчы кутыны турттӥськом со 900 сюрс коньдонэз. Соин ик мукетсэ, кыкетӥ люкетсэ, 900 сюрсэз кутыны турттӥськом, ми кутом сое ми. Райцентрын вань межпоселковой, шуом, кӧня ке поселениослэн кладбище или шайгур, шуом, со уг кельшы милемлы, кыӵе состояние, сое благоустройство лэсьтыны. Удмурт Элькунлэсь мерлыко улонзэ но экономиказэ азинтон программа йылпумъяське. Ёросъёсын программа улсын трос ужъёс лэсьтэмын: выль школаос, садъёс, эмъюртъёс ӝутэмын, тупатэмын. Туэ ини ёрос администрациын выльаз программае ӵектонъёс дасяло. Мар чаклало лэсьтыны Алнаш ёросын, тодӥз Вероника Ваулина. Тани механический очистка ортче татын, милям решёткаос, куинь решётка, соос огзы бӧрсьы огзы ужало, жуг-жаг, мелкий, со фантикъёс, маръёс, оло марез но сюре, ваньмыз соос кылё. Бӧрысь ву мынэ татчы, со пӧртэм амалъёсын чылкытатӥське, собере гинэ шуре вуэ. Ужасьёс татын арнялы быдэ вуэз эскеро, чаклало. Алнаш ёросысь кырсь вуэз чылкытатонъя сооружениос Удмуртиез мерлыко но экономика ласянь азинтонъя программае пыртэмын вал. Солы 100 сюрс миллион манет пала коньдон кошкиз ни. Туэ вань ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны эшшо 40 миллион манет висъяськоз. Бадӟым иловый площадкаос тоже по проекту рассчитать каремын. Ӧвӧл на ик благоустройствоез татын ӧвӧл. Пожарный резервуаръёс малпамын и песковые площадки. Вот тӥни сыӵе основнойёсыз. Сливной станциез ӧвӧл, сливной станциез, кудъёсыз принимать каре ас машинаос, ас машинаос соос тоже машинаен ваё сточный вуэз. Вот соослы ми пока временно асьмеос лэсьтӥмы, потому что кулэ, кулэ шуыса лэсьтэмын, но со проектын тоже запланировать каремын. Кырсь вуэз чылкытатонъя сооружениысь вань ужъёсты йылпумъялозы кайта, со вуоно элькун программае пыртэмын. Али улонэ пыӵась программа быдэсъяськем радын Алнаш ёросын бадӟым уж лэсьтэмын. Школаос, нылпи садъёс, эмъюртъёс ӝутэмын, тупатэмын. Выльаз программае выль школа но нылпи сад ӝутон ужъёс пыртэмын. Алнашын нылпиослы инты уг тырмы, порядка 200 нылпилы детский сад малпано усьтыны азьланяз та аръёсы. Ну и, конечно, проблема милям туннэ нуналлы Алнаш школаын, основной школаын, 1200 но кӧня ке дышетскисез отын, дышетскиськом кык сменаен. Подвозэз вань, нуллӥськомы соседний гуртъёсысь. Зэм но, Алнаш школаын туннэ нуналлы дышетскисьёслы инты уг ни тырмы. Пиналъёс куашкам калэ вуэм пу юртын но дышетско. Эшшо одӥгез секыт югдур Алнаш ёросысь Асан совхоз-техникумын. Татын котельной тупатон ужъёсты вите. Со быдэс гуртэз шунтэ, озьы ик школаез, садэз, эмъюртъёсты, дышетскон техникумлэсь вань корпусъёссэ. Ну, на сегодняшний день, значит, исчерпанный ресурс полностью, технический ресурс котельной. Проведена экспертиза котлов в прошлом году, в сентябре месяце, когда было получено заключение, значит, это для работоспособности одного котла на один год, то есть до этого года, до сентября, второго парового котла на три года. Кылем арын одӥгез котельной сӧриськиз, ярам, кыкетӥ котёл борды герӟаськизы. Озьы толалтэзэ гурт калык ӧз кынмы. Нош выльзэ толэз потонлы тупатон ужъёс одно ик быдэстоно. Соосты но выль программае пыртӥзы. 19 миллион манет тыр ужъёс чакламын. Оглом элькун программая Алнаш ёрослы 280 миллион манет кошкиз. Кайтаяз программаен но солэсь ӧжыт коньдон уз луы дыр, оско ёрос кивалтӥсьёс. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ог 300 нылъёс но пиос туэ школаез зарни медален йылпумъялозы. Дышетсконниез витьлы йылпумъянъёс элькунмылэсь зарни медаль басьтозы, нош азвесь медален пусйылозы муниципал кылдытэтъёс. Тодады вайытом, та арысен Россиын выпускникъёсты медален пусйылон дугдытэмын. Но кайта та ӵектос выльысен берыктэмын луоз. Школаез ньыльлы но витьлы йылпумъянъёс кунмылэсь медаль басьтозы. Нош выпускникъёс та дыре мукет сюлмаськонъёсын уло, матэктӥсь огъя кун экзаменъёсы дасясько. 11-тӥ классэз йылпумъясьёслэн экзаменъёссы кутскозы 26-тӥ куартолэзе. Нырысетӥ экзамензы география но литература предметъёсъя луоз. 29-тӥ куартолэзе ӟуч кылъя огъя кун экзамен сётозы. Нош 5-тӥ инвожое математикая. Кӧня нылъёс но пиос зарни но азвесь медален школаез йылпумъялозы, тодмо луоз ни инвожо толэзь шорын. Элькунысь карсьӧр школаос бордын ужась лагерьёслэн, санаториослэн, профилакториослэн пиналъёсты пумитаны дасяськыны 20-тӥ куартолэзёзь дырзы вань на. Собере соосты комиссиос эскерыны кутскозы. Туэ гужем каникулъёсазы 125 сюрслэсь трос нылпиос шутэтскыны, тазалыксэс юнматыны но ужаны быгатозы. Соос понна 718 лагерьёс ӧсъёссэс усьтозы. Али шутэтскон интыосты дасян ужъёс йылаз-пумаз вуо ини. Нырысетӥ сменаос дышетскон ар йылпумъяськем бере кутскозы. Калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центръёс гужем вакытлы дасясько. Ижкарысь Индустрия ёросысь центр азьвыл аръёсы гужем толэзьёсы ужаз вис карылӥз, нош туэ ялан ужалоз. Озьы татысь ӧнерчиос тросгес арлыдоослы юрттэт сётыны, соослэсь улон-вылонзэс узыргес но яркытгес карыны тыршозы. Май-июнь толэзьлы милям шутэтскисьёсмы, ну, кӧня ке бичамын ини, шуом, июль толэзьлы ӧвӧл ай, ну, вот ӧтиськом арлыдоосты, Индустрия ёросысь арлыдоосты, гожтӥське, лыктэ, милям туж тунсыко, пӧртэм клубъёс ужало, пӧртэм концертъёс ортчо, пумиськонъёс ортчо, лыктэ, милям туж тунсыко, туж умой. Можга ёросын валэс юосты кизёнзэс йылпумъязы. Туннэ ӵуказе Можгаос борды итӥськозы эшшо кӧня ке ёросъёс. Но тысьбу соосын техника гуретэм куара уг бырылы на. Азьланьтӥське пудолы чаклам культураосты кизён, картовка но бакча сиёнъёс мерттон. Кыкетӥ нянь пусъемлэсь ог 15 процентэз музъеме согемын. Кубиста но кушманъёс 20 процентлэсь уноез мерттэмын. Пудолы ӟечлыко сиён дасян вылысь возёсъёс бадӟымгес саклык висъяло белокен узыр будосъёслы. Гуртоос кизё судан турын, тари, кукуруза, рапс но одӥг аръем турынъёсты. Туннэ шаермыя 1400 гектар пала кукуруза киземын. Кукурузазэс 500 гектарлозь йылэтозы Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёсын. 100 гектарысьтыз кидыс но басьтыны чаклало. Практически ваньмыз вань уже, комбайнмы «Крона» вань октымы сое. И междурядкалы но отдельно вань, подкормить карыны можем сое кукурузой. И выль кык сеялкамы французской соос. И думаем, что рос-прос заниматься кариськыны соин кутском. Воложкае табере ву кузя но вуыны луэ. Ижкарын навигация усьтӥськиз. Али пассажиръёс трос ӧвӧл на, соин ик одӥг гинэ теплоход ветлэ. Нуналаз куинь пол. Калык тросэн ветлыны кутскиз ке, рейсъёс йылозы. Гужем вакыт ужанэ пристань выжыоз куартолэзь пумын. Кысык дырлы дасяськон мынӥз быдэс тол ӵоже. Теплоходъёсы табере спутник навигация пуктэмын. Дунъёс туэ кӧня ке йылӥзы, Воложкае мынон 90 манет усёз. Асламез дуногес, ас киын лэсьтэм куэм чебермам арбериос паськыт вӧлмыны ӧдъязы. Кунгож сьӧрысь ваем паласъёсты вошто удмурт выжлёгетъёс, корт но алюминийлэсь пуньыосты пулэсь лэсьтэмъёсыз. Вашкала киужъёс кутӥсько улонын но. Александр Бекузин пумиськылӥз Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыосын. Николай Кузнецовлэн но Валентина Таировалэн ваньмон дырез киужен выремзы ӝоген ӧнерлы пӧрмоз. Ас киын пулэсь лэсьтэм арберилэн аслаз шунытэз вань, шуо Николай но Валентина. Якшур-Бӧдьяысь кибашлыослэн юртазы быдэстэм ужъёс огшоры тусьты-пуньыос гинэ ӧвӧл. Котькуд арберилэн аслаз осконэз. Егит туала дышетскем адямиос вазь уг бызё, 30 ятыр, 35-ен бызё, сэре 30-озь вуо но, картсэс уг ни шедьто. Отысь-татысь утчаса ветло но, вот самой сыӵе адямилы пӧй тӥни та пуньы шедьсал ке, одно кин ке но мед кузьмасал. Хоть дусымез мед кузьмалоз, хоть выныз-а, сузэрыз-а мед кузьмалоз. Пуэн ужаны кутскемзэс тодыса, кибашлыослэн гуртооссы нимысьтыз арбериос лэсьтыны курыны ӧдъязы. Со дырысен ик уж вырӟиз. Пуконъёс лэсьтӥськом, заказать туо, скамейкаос, муторъёс, потом пуньыос, та тусьтыос пичало, потом сувалвосны, пиалаос лэсьтӥськом, куро. Усточиос шумпото, ужъёссы берло дыре пӧртэм интыосы вуизы ни. Азьло кунгож сьӧрысь басьясько ке вал, али мода мукет пала берытскемын. Визьмо вашкала калыкъёс малы ке но пу арбериез возизы. Али сэре выльысь тӥни со вордӥське. Кунгож сьӧрысь адямиос лыкто ини но, чисто ваньзэ вошъян выро. О, созэ озьы кароно, тазэ тазьы. Адӟытонын та вакыт ӧжыт ужъёс поттэмын, лэсьтыса оггес вуо. Бӧрысь оло нимаз возьматон но дасяны луоз. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ, умой шутэтске.